tettheggi lḥara neɣ la cité n Kalitus n temdint n Tizi Uzzu, akken ad terr tajmilt ass n lǧemɛa gar 10 ɣer 11 n yiḍ i unaẓur Yidir yewwḍen di leɛfu Rebbi di Fransa, u ineḍlen di Fransa. Ayagi, donc, ad d-yili s wacu imezdaɣ ad ceɛlen ticemmuɛin ɣer les balcons, anda diɣen ad d-tili une animation musicale di tsaɛet-akini, bac akken teẓram, ɛla ḥsab akken d-nnan le communiqué, nnan-ak, l'hommage sera organisé dans le strict respect des conditions de confinement. Les habitants pourront assister à ce moment de recueillement à partir de leur balcon et l'organisation sera confiée à trois personnes résidant du quartier au maximum. Donc voilà. Donc il est prévu que cet hommage aura lieu le vendredi 15 mai 2020 de 22 heures à 23 heures et qu'il consistera en une animation musicale dédiée exclusivement à Yidir avec allumage de bougies au niveau de la cour du bâtiment A. Bâtiment A, d winna d aɣezfan-nni i yuqmen, teẓram, la cité n Kalitus tesɛa tlata les bâtiments, bâtiment A, B, C. Le A d aɣezfan-nni i lqaɛa, yesɛa la cour ar zdat d tameqqrant, tqubel la BNA d lbatimat nniḍen i yellan ar d ukessar. Ma d le bâtiment B et C, d widak-nni d iɣezfanen d asawen, les tours, am les tours jumelles-nni n Marikan, widak-nni yebḍa-ten d abrid kan amecṭuḥ n bâtiment A, donc widak-nni leṣqen ɣer ssuq, ɣer le marché couvert. Donc, ad d-tili tejmilt-agi, inchallah, azekka. D ayen i nettmenni, on encourage, personnellement, je l'encourage. Yidir yesɛa azal ameqqran, yestahel akken qqaren kter n wayakini, yuklal, yestahel neɣ yuklal, s nekkni qqar s teqbaylit, yuklal kter n waya, mais d aya i maɛat i zemren imezdaɣ dakini di temdint n Tizi Uzzu ad t-xedmen tura, en attendant ar zdat ad t-id-smektayen, ladɣa imi netta yeǧǧa-yaɣ-id un patrimoine musical, un patrimoine artistique, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, ɣlayen aṭas. Donc, mebla ccek, ma tella tejmilt-agi azekka, ncallah ad d-tili, mebla ccek, wid les quartiers nniḍen ad ɛanden, u mačči ad ɛanden kan, mebla ccek, wid nutni ad xedmen, ad s-rren tajmilt i Yidir, ad t-yerḥem Rebbi.